Lamdam asidagi Assam Rifles lokthokpaga loina hojik relief ta leidiba miyam masa masagi yumda handuna leiba yanaba honagadabani haina poirei leimarol apunba mairapai bi lup Manipur ge masalo shangama oiriba nongpok leimarol mairapai bi apunba lup ke luchingbe khongbal tabam aditana phongdokhrei wafam sing asi khurai kongpal sajor lekai dalai Laikai community hall the pang toki bapau gi mi phamamada phongdok kibani mangna makha tan hai hau ki batrai ge me gi tanga hum dage ko ki militant singna landarak patagi lamdam se miyam kham thengna awaba khudong tra da ba mayok na han batana tana amadi miyoi kaya laikhidre miyam gi punsi lantum ngak na balai riba Assam Rifles na nakal namatata sogatuna maitei singbut Tathiba mityeng yengbiba aduga kuki militant singi mitrangda lepagi thawong chatharakliba se yamna laibak thibani oirakliba fibam masida Manipur gi leimai tagi Assam Rifles lokthokibagi matam yaure Manipur da ingna chekna leiba ngamnaba Assam Rifles nataba thamoi sengna miyam gi damak thabak tawgadaba security force sing maruaina state force singna Manipur ngakpagi thawdang asi lohhanbiu amade thokliba irang asida mayumakai sing maina thadok pikraba hojik relief camp singda changjafam lawduna riba miyoi sing asi masa masa gi yumda hanjenduna Tangdo leita na leiba yanaba lengak na sinbiyo haina sufong dorakli. Maru aina ngasi phamjari basi Manipur gi leimai sidagi Assam Rifle asi athuba matamda lokthokpi ko haibagi jamakta akoi phamjabani akoina haijari madudi Manipur da Assam Rifle nataba atopa akoi gi tangdu leita ba regiment ama thabira aga sukai de adu tawdadi Manipur da leiriba aikoigi Manipur gi sifai singna ngahan badasu thoido hendongna akaiba leite na khali aduna maram oiraga thuba matamda Manipur gi leimai dagi Assam Rifle lokthokpi ko aduga loinana aikoigi lan mayum makai leijadraba mayum mai thadok phigraba adugum laba praja kaya amana ngasi kaino da leiriba relief camp da leiriba asisu athuba matamda aikoigi Manipur ga mena अकोगी मयुम दा हलन बिगिनबा फिरेपसु लौबियो हाइबा वाफम सिमसु थमजरी दगी लोइना लोइना ना ngasi मग जिरी बामदा जिरी गी प्रजा सिंग तंगदु लेतादना लेरिबा असिमसु अथुबा मतमदा मकोइबुसु तंगदु लेताबा फिबम ममदा लेहनबिनबा होनबियो हाइबा सिमसु हाइजरी